Rai. Engkén, engkén? Nak mainang i bani. Kemudian? Né nak lingsir di depan anteng ada minggu, ragaan. Adi kenapa? Berarti nak kena bandelingan jelema niki. Pak lingsir nak bohong apa kéngkén, lebih dekat ini. Kaki yo, kaki yo. Nyebar aja maju hari ini. Tuh, tuh, mundur tegangnya nak lingsir nonton. Ini Ratu. Amat jejak nak lingsir. Ada bayu aja ya, Kak. Iya. Ini baru kita mau bebek saja, ya. Pak Berak mulai ngitung ngelendong, kantongnya kadang cakak sugih. Mah, baru desak mako si kantongnya. Tapi sekarang jujur aja, masih ada bajang kan, Bu? Man dari bajang kan? Wah, ada timpalan. Iya. Ya, tawang ada saing kéné kan jalan-jalan, cak pada di sisi. Pada sedia kencang di panjang di bekone, pada, ah, gedé. Pesu sing bani, kaya pecah cang sing bani dan ini. Kata pada pesu ring langsir. Dong Déwa Ratu jodoh. Nih, nih, besi. Nah, jadi ini jangan ada calon apa mana, ini kan dia calon. Iya. Berarti, Pak, ada bayu. Nah. Nah, jelas, Pak, tuan dia, Pak. Tiang bepasrah saja di nak bajang, kamu main ampun banyak. Wah, ada calon kurang. Jadi, cari dia tulung ini. Udah, udah. Jelas sudah itu aturan bapak ini. Ini pada jelema lengkap. Banyak ngajak cang, yang banyak lagane ngajak cang, orang hidup cang sederhana, sederhana itu kemewahan. Cuma ini kan bertanya. Iya, ini bumi gemuh di bedol. Iya, jelas. Jelas dari tulung ini buat pangidang cang mau kumpul ngajak nih, tiba-tiba aja nih. Ada yang bertanya. Mulai bapak aku. Lu yakin aja ngono gitu. Saya juga tahu ada Pak Payungnya, Pak Rahim ini, kan. Tuh, Bapak bingung. Dia bingung. Pasti bobot itu baru jelas udah cingak ke bapak tuh. Maksudnya? Loh, lu ini baru nak bingung. Ini paling bingung nak lingsir. Ada bang ada bingung? Ini apa sih ini jelema apa penyu? Aja. Rasa gede kepotongan patung. Aja potongan patung yang gede, itu nah. Aja bapaknya bingung orang ini. Karena ampun, kadang bingung masih kena. Ada yang bingung. Ulin itu sing kena pecah. Iya, kena lo. Pabrak ulin itu toleh cak bapak itu kena cak batu jodoh. Saya mau perawatan, ya. Saya sebenarnya pengen riwayat hidup, adi pun kulit itu, Bang. Nah, oh. Pasti udah ngamanin bodi lah, Bang. Ya, biasanya cara cak, cara ini Citra White, Bang. Apa kan? Citra Black, Bang. Sangkala bapak aja. Yang kan di dulu ngecap, Bang. Iya, mulai ngemedot orang terus terang. Mondok udah ini mah jelas kelihatan bapak tuh ganteng, bagus. Nah, ada cerita dulu, ini orang bapak itu banyak uangnya. Bapak tuh banyak uang lo, ah. Merah tuh. Iya. Juara kan? Korean, Korean ya, bapak tuh banyak uang cang. Terus? Makenyem cangkem nih. Oh. Tapi dalam hati magending bapak. Oh, bapak itu mendingin cang. Jelas. Saja. Mana mungkin selimut tetangga awak di tubuhku malah sesak nafas. Ya, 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 apa tuh ini, Dek? Nih, pemadaan nasi koreksi diri. Tersinggung, Yu, Yu. Jelas, tersinggung, kata emosi. Tersinggung. Padahal potongnya banyak bagus aja, aja tuh. Aduh, aduh. Ini, maro yo melo, yang ini. Lagi maro, teko yo, aduh, aduh. Ya, gua mau ngajak bapak ini. Aduh, tuh, kan, tuh, tuh, kan. Bang Bram keliling dunia, ada pamane, terus si Manuk Dewa Ratu, si Ejo, si Jowo, di Pulau Pusat. Lo, nih, lo, jelema lengah. Maksudnya? Iya, lo, suba moko, ngalih pasangan sesing-sing nih, cara bapak nih. Nih. Oke. Oh, ini budang putih, baju biru. Ada yang isi kamera tuh. Udah mau perbaiki keturunan. Iya, iya, iya. Tuh, dia awak moko, ngalih patah moko. Iya, sih, kawan, generasi putus. Jadi wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Bener, di atas. Jangan orang ini menyakit bapak yang budang putih tuh. Cocok. Sorry, Pak, yang saya level saya bapak. Ya, ya, terus sing di potongan sing sesuai. Ya, bapak tuh amat campuran, ah. Dua. Di jero. Ya, sekali. Ane Iya, iya. Nah, ya amah begitu. Biar ja mengelah si masalah sagala janda ini, ini. Hah? Tulungin ja, Bos. Sang nyidang ja cang ngadep ngajak beliné gedé to karena potongan cang patuh. Yén to ajak ngateng seimbang mainé pas malam pertama. Pasti mesra. Jelas. Mesra lagi ya? Yén cang tiduran beli to, beli to sing kéngkén. Oh. Yén beli to tiduran cang, cang sing masalah. Oh, sampai? Kéwala ada angkat, ada lacur. Lacur ini ya? Lacur pang tawangi kanti cang nganten ngajak beli to sengkala. Sengkala? Bisa sing lapanan. Ada bisa? To kéngkénan gedé, juru gedé yén atep basah angin mapadu. Bocor mai nganten ke kumin tabanané jeg apa dané perawan ting-ting barang. Kéwala sing kéngkén. Oké, Pak. Niki timpalnya nak lengah-lengah. Oké, ampura, Bu. Timpalnya ini undangannya. Oh, ini dia langsung singgah nemu mulai. Nah, cocok. Simpangan kok. Nggih, Pak, nggih. Simpangan. Bila perlu gandeng tangan, Ibu, sareng. Jelas. Balik jebos ke hiburan, Pak, Ibu. Ngalih telepon ke kamar. Ngajak ija. Nggih, ngalih. Ija. Lebang di kandang. Komplain-komplain ibu. Serius, bener mereka jebos. Enggak. Nih, sekarang saya tolong. Nah, kayaknya lagi nggak ada, sih, gitu. Nah. Kalau sudah bosan, lagi mau madu, nggak ada. Iya, aku polos gitu. Oke, nanti sanggup kok madu. Jani kéné carané. Tiang sanggup mamadu ngajak ibu. Kéwala demené pangasah. Uling di bangkiang ngenunang tiang ngelah. Ayo, ayo, ayo. Uling di bangkiang menéang ibu, Bang. Apa bahasanya? Butuh paling. Enak gampang. Ulian belian yang ngenah di pian pisan. Menék-menék kemulan. Oh, emang kalian makan, yuk. Ada yang amas kita, Pak, dia. Ternyata buang sampah. Nguda kéné. Bayun tiang ibu mapisahan. Berpikir apa pikir? Bacang gendingan muani ané luh bengong. Ibu apa? Pasti berpikir aja. Apa pikir ibu? Adi dua céléng ini magending. Di pisannya titiang ibi ngajak beli, beli, beli bagus mengajak menambung mengalih pulang. Mriki, Bu. Bayuné majepol liman, titiang ikebat titiang ulung manyuklék. Beli. Beli Nyoman Jayaprana. Ada misi Jayaprana. Yén kéné-kéné cang makeneh dadi layon sari. Mriki jebos Beli Nyoman. Né apa yang ada munyi, ada sing nyelebong munyi nah. Yang menetop benang. Ah, mriki jebos, mriki jebos. Itu perjuangan itu berat. Jangan aku menilai ini. Belit-belit ini medem ini. Janja satu janja uli. Iya, udah kembali. Janja satu janja uli. Iya, udah kembali. Iya. Da GR nah. Butuh tumbén tiang buka kéné, rasa butuh tekén wani dadi rasa. Jati cinta mati. Moné yang Kris. Ayo. Tawang. Inggih. Sengkala. Sengkala. Ada canak gedé, Bayu. Mah? Mara kedah ampura, Mbok, tiang nak gelem-geleman sengkala. Inggih, lho. Sengkala gelem apa? Asam urat kumat. Sembilan kita menguan beliné, kita masih raga beliné. Ini mara, tua-tua keladi. Makin tua makin jadi. Ngirang berarti. Loh, loh. Eh, prawadané batu. Hah? Yén ada lakiné menawan lelaki munafik. Munafik yang pura-pura dari Cina belikan keris 1 kilo. Artinya? Pura-pura ragané menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Oh, ini. Nah, Riko. Ternyata salah kaprah. Ah, salah. Kalian nak beli ning kokoh, berjodoh jam. Ternyata kak anu. Mangkin sapuniki duaning pekan niki jodoh titiang. Ah? Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Hah? Bajang mrika, Kak, ke depan. Oh, betul? Ya, Kak. Ah, kamu apa? Pre-wedding. Ya, suun pre-wedding, ya, di dalam, lah. Apa dia? Anggon ulah barang sangit. Jadi, gini, wih, dong, sana kali, ya. Oh, ini nak bumi pekerjaan. Ternyata tahu. Sukses. Jadi, kena caranya, ya. Lah, barang-barang menghibur, nah, barang ayah. Tari pergaulan. Yang joget, pekan pendidik. Nggih. Nggih, nak bumi seni ini pasti bapaknya. Rai. Hah, iya. Di pas mesaut itu. Oh? Karbit gén bongkar. Foto persen langsung. Kabarin, kabarin. Eh, ayo. Joget, joget, joget. Joget, joget. Eh, Kak, brengsek. Orang di sini joget dari cara joget ini, boleh. Eh, awak tadi joget tersinggung, ya? Jelas, tersinggung, jadi orang anaknya jogetnya juga langsung joget ini, gimana? Protes jadi. Dek. Tegak, tegak, Pak, tegak. Ini sesama Bapak. Atau ada pertanyaan buat Bapak tiang ini? Aduh, ada yang nanya, kalau ternyata sida nih. Iya, kalau depan-depan gitu. Nah, nih, nih. Eh, eh. Cara mau ke hati. Apa? Ada yang menipu lain. Di dalam rumah Bapak ini. Mriki, Pak. Pak, mriki, Pak. Mriki, Pak. Apa, apa, Pak? Ada Ibu. Ibu nak sendiri. Oh. Mriki, Pak, mriki. Pantes kuburanné biang saté, ngono. Oke. Pang sing ngidang uyut tunggu lajang. Enggak, enggak, nih. Sing cocok asal raga jadadu. Pocol goyang basangé nadep. Enggak, enggak, enggak. Ada. Nah, paling jebos tolong ke belakang, ya. Ada yang ke belakang? Nunas nomor WA. Ini marah lo. Ternyata luar biasa. Ya, sudah ajak gede sih kita. Benar. Nah, terima kasih lo. Katanya ada sami déwék channel galah ngibur ida dané sareng sami. Tidak kalah ada kayu cara kami. Nah, saja gitu. Iya, saja kayu kembangan pada kawan. Apa né makada lian? Yén cara lo apa né makada lian? Ada apa né déwék tadi anak bajang? Sampai orang surai bengong, bengong saja déwék. Sing, yén dini melinggih, sing apa? Niki ibu niki sampun nriki melinggih. Pang ten empat kursi. Yo. Yo, bu baju putih. Yo, méja telu, mreno ada di rumah telu. Aduh. Eh, kula kéné-kéné yang ditambahin apa? Héran jadi jelema yang kedua ini masih hidup. Loh, saya masih héran nih, kok. Tapi ibu-ibu, ini, nanan saya, sekarang kayak ada ibu nah. Gini, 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 gini. Eh, mana, mana, bersatu kita doang. Jadi semua ada dua dua. Iya. Eh, ben lu kan bersatu sih. Orang tuku boyong. Eh, tuku lagi. Eh, saya ada takon, Man. Hah? Saya ada takon. Ada, nama mau takon? Eh, mani makaman apa merok tuh? Ya, ya, ya. Yang sing kan ngaling sing bumi kok sangsara. Kemudian, terima kasih. Dia lagi terima kasih. Eh, apa bener sih? Iya, Bang, ya. Iya, Bang, ya, Rakoi. Eh, isoké tani lawan ya. Iya. Aku mengakui, San. Iya. Yén ci ajak cang, nduk kelas. Hah? Terus mending lawan. Tadi gitu? Bupati Bandung muni wayah ibadah. Oke, lawan sopir 1 miliar. Sing kéngkén bukan seperti itu, ada. Dia akan memeratakan di mana pembangunan. Semua diberikan sesuai dengan kebutuhan. Béh, kéné-kéné, mau bicara bupati, guys, siapa ngomong? Iya. Apa-apa mau timbang, nah, iya, nunggu jelema itu. Oh, ini kan nunggu jelema itu. Nih, coba tulis. Hah? Saya nyebut jengot cara mako. Iya. Langsung. Sik, pula. Ya kalau kulit kita, kulit siap. Bawa aja nih sampai berubah luar biasa. Oke. Mau stres. Astagfirullahaladzim. Coba deh, itu pulas. Iya. Di Wandilan Pura Dalem, pulas. Baik. Dulu muah. Ya, kita dulu Pak Pansos. Gitu. Pak Bima, pulas kita nih. Kena udah rumah. Oh, benar, rumah, makanya kita lihat masih ini. Jadi, mau nyamuk, ya. Kan mana pun ini. Oke. Ané di semua daun, semua Kristen itu kan menéan. Kamu siapa? Aku Tama, kamu mau apa? Bisa baik. Bisa baik. Oh, ya, kalau ucap berpikir yang gedé-gedé kan pasti PND. Ya, sing ingat ya, untungnya pekelas. Orang gumi beda, gumi sugih. Gumi beda, apa buat ané ngomong jadi gumi bengkel? Bengkel. Apa bengkel? Gumi. Cek hebat. 15 tahun sekali, berapa? 15 tahun. 13 tahun. 13 tahun. Bin 12 tiban, raga mai. Gumi gedé ini, coy. Satu gumi gedé, dua gumi sugih. Nah. Dijo sing ngalih penampilan celok foto emas, jak rai peni mau balik ajak boné. Ya, sih, dong, eh. Ada kuda, eh. Cina, wah. Musim. Pasal kenapa tuh, Nek? Caknya aja, cak gini-gini, bungut tuh sama dengan kursi. Eh, ini nak ané menonton, ini kawan ci kuda jumlahnya. Kuda. 14.500 yang diwakili oleh masing-masing kalian radio. Ini dari itu. Ini penonton lain ini jangan ke Gunung Mas terbedik. Padahal ini undangan ke Gunung Mas. Ke Gunung Mas, lain ini. Ané mabalik Wayan Saboh. Mati dulu. Ini pakai boleh kan orang terang. Apa orang terang? Ini lampu terang. Oh, terang ya, pulas di pura mana? Lah ilmunya. Jangan seperti itu. Tuh, hujan itu adalah anugerah Tuhan. Mari kita syukuri. Kenapa? Kenapa ada hujan? Kenapa? Karena ada air. Kenapa ada hujan? Oh, iya. Ya, apa? Kalau hujan abu, saya dia. Berarti hujan abu. Hujan abu. Iya, nggak ada hujan abu ya. Waktu Gunung Agung meletus tahun 63. Saya hujan abu, Pak. Apa? Letusan gunung. Ya, hujan itu pasti. Disebut hujan abu, kenapa disebut hujan? Karena Nak mau pesen ya nang kamu, Sa. Enggak. Wah, ini dia mau pergi, dia mau nyemak kursi. Ini mau berangkat, di puan ya. Itu. Dia orang berangkat. Itu. Ke Turki. Udah. Nah, upacara meresigana. Ngomong jadi gempa, itu kita tenang. Tenang, itu. Tapi kan ada, yang sing ada gini-gini, ini orang itu penggerak. Penggerak. Ini, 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 ini. Ini kalau raga nih. Aduh, aduh. Sing ini, gua sing ngakui, nah. Sing kéngkén. Saya senang nang buduh daripada nang buduh-buduhan. Oke? Daripada nang buduh-buduh, itu maksudnya? Iya, buduh-buduh itu ulah berarti. Iya. Dua kali. Lu, kalau lu ulah, ulah, ada nih, ini, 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 ini buduh sekep, beli. Apa sih, Geng? Iya. Ih, kan dua yang ada, ada buduh, ada tidak. Iya, ada buduhnya. Apa? Ada buduh-buduhan. Raga. Tapi raga sing buduh. Sing. Tapi ya sekan buduh. Oh. Sekan enak. Ya, tapi jangan salah. Tadi sing lawan sopir. Tadi kan hilang ibahnya. Tapi kan sing beda lah, semua manusia ada pokoknya dasar buduh. Makanya ada buduh ngigel, ada buduh mengamel, ada buduh melali, ada buduh mabelanja. Ibu-ibu udah gede apa kok udah di buduh nih? Bak bangke sepuh nih mau mabelanja. Ada. Lolo tepis semua nih. Ada buduh mabungkung. Ada bungkung. Oh, ada bungkung gede-gede, kalau gede-gede. Ada buduh masih pules di semua. Ada buduh mencapil koboi. Siapa orang Tio? Ada buduh bojengos. Kenapa setiap orang bisa buduh? Karena setiap orang berhak untuk menentukan kebahagiaannya masing-masing. Ngomong, ya, masih di betabuk tangan. Setuju apa saya setuju? Ya udah, pokoknya pinjam kanti prakat, celekontong di jam 4, jam 4 malam. Hah? Kanti jam 4 celekontong. Jam 4 malam itu maksudnya? Jam 4. Jam 4 itu dini hari. Sing dini itu hari. Dini hari ya tadi ya? Nah, das lemah lah. Jam 4 malam. Lu tidak cuma ada jam 4 malam. Iya, di jam 4 ya, Bro. Jam 4 dini hari, cang yakin nih dinyep. Iya, suwun, rame ini suwun, kalau Mas, rame mana mau balik. Mana marun, nah? Maro teko. Beri ke bedik, oh, jadi penonton, halo. Tadi di mana tadi? Hah? Kok baru datang penonton? Di mana tadi duduk? Baru datang? Baru datang? Dari rumah tadi? Ane cek ya, cing ngomong. Oh, ini sorry, sorry. Jangan takut, ini aku. Hah? Apa hal yang langsung ngomongnya? Nih, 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 Asia. Iya. Asia. Itu apa ini? Banyak yang kenal. Asia ya? Sing dini kan kok acara modalin misi mumpang rocker. Tadi gitu. Rai Benny. Nah, kondén modal. Ben ani modal nih. Gitu, sing modal dalam rangka misalnya ada hiburan. Nah, apa? Dulu misalnya ada. Apa? Misalnya grup Tekung. Tekung. Calonarang. Calonarang. Calonarang sih. Ini bin buat ada biasanya hari Jumat ada calonarang. Masa? Isi bangke-bangkean pakai sekat. Hijau. Ubah. Ada bawa aja. Terus itu, nah, ada calonarang, lo tahu, isi bangke metunya langsung. Bukannya di gedung Mario, isi bangke 100, baru pakai 100. Isi beli bakso. Oh, kamu langsung beli bakso. Oh. Agak tukang undangnya sing nang kamu. Ayo dong. Nang kamu. Apa kayak begini? Udah, ibu ini sudah kayak begini. Udah, dulu gitu bahasa ini ya. Udah, udah gitu, gitu. Lu gitu. Apa kayak begini? Sila kayak begini. Udah, ibu gua. Oh, mulai ibu gua. Ibu gua, makanya lah, makanya semua mulai terjadi. Ada mau panggil anu ini. Hijau. Dua. Kira mulai. Ambulan itu kan anak mati. Oh. Dua ambulan kosong belum, ambulan. Wah, itu ambulan kosong. Sopirnya luka, mayatnya meninggal tuh. Ya, namanya ini apa mati sih meninggal ya? Oh, sopirnya selamat, tetapi mayat meninggal dunia. Mana lo bagian bagi ini dan luwih 13 tahun. 13 tahun sekali mara maan modal. Ini iya gitu, artinya orang anu aluhan dan bedik. Karena ajak liu. Kabar roman anu tapi tetap lunas itu tetap maan modal. No, Pak. Berarti bojone termasuk Kecamatan Tabanan. Kecamatan Tabanan. Desa Bongan. Desa Adat Beda. Desa Adat Beda. Desa Adat Beda mengwalahi beberapa desa, ada Wanasara, Bengkel, Bengkel. Begitu, Bongan. Bongan. Ya, kok semua? Ya, tebal kain lagu itu. Oh, Beda. Beda ini desa adat. Desa Adat Beda. Oh, Kecamatan Tabanan. Gumi yang paling beda adalah Beda. Begitu. Beda. Nah, mumpung sing orang gumi Beda nang beda, dija beda gumi Beda, aja gumi Beda. Gumi Beda saja pura pusatnya ngelah Meru tumpang 11 ninggi Ida Betara sugra dija Ida Betara kedua. Mulai dija mengargi dija Betara kedua. Mulai di Gianyar karena sing betah di Gianyar ngajak ci. Aduh, ibu mesaut. Tumpang 11, Tumpang 11. Ida Betara Sang Maha Prabu. Awak penonton cetik kan dah suka. Demen nak cetik. Tahu nih, kan? Eh, ci demen nak cetik macam-macam, ci. Ini ci lawan anak. Eh, ya kebal, yo. Restoran. Restoran. Dua je cetik. Cetik tuh. Cetik ya, dia cetik. Yén anak kan gelem sing ngartil. Apa? Batu akik udah. Cetik, poin sih, nah, kan ada nak lingsir. Ya, saya ada lingsir kan, jadi ada masih. Melai pada ini, mau mundur kali jenggot nak lantak tuh hormat, gitu, ya. Macam-macam. Hormat kepada produsen anu cap orang tua. Oke, saya ada kurang kali nih, kan? Kenapa namanya jadi orang mesin lu? Karena aku ya sih sayang, ya, kan? Iya, sayang, ya, kan? Saya sayang, ya, kan? Caranya sayang, ya, kan? Lagi, ada cipis, yo, kan? Ada minyak hidup, lo. Bisa diperhatikan, nah, kok bertahan, nah. Oyong gimana, nah? Ori ngepel. Ori ngepel. Ih, ngepel, apa ada bagian yang mas oyong, sayang? Ibu sini, kan? Ori ngempu. Gila, dua lu motor, ya? Cangga dua lebih sayang, ya, kan? Sayang, kan? Lagi sih, udah, silakan di bulan. Ci, masih setia. Masih setia, kan, ya? Di antara Tiga saya setia aja, eh. Lagi masih nanti, tiga saya tinggal. Kamu bakal saya ini aja, tinggal, tinggal aja. Ini ya, 10 tahun lebih, kalau tak jadi, tinggal dia bilang, itu saya setia aja. Bukan Covid, cang kena Covid. Hah? 14 hari di rumah sakit, sopir 10 hari di rumah sakit. Ci ada sing itu. Langsung cerita ya. Cuma besi itu. Mana mungkin? Bapan cang mati, bapan sopir kok mati, bapan pemain keyboard kok jelek kok masih mati, bapan ci kok sing. Eh, itu bangsa kok. Dia kan aja itu mati ya. Lu boleh mati lagi mau, eh? Udah kan aja sekali-sekali mati. Ada yang mati. Wah, ada lagi. Eh, mau sekali. Ada. Ini ya. Dah, dah, betul, no? Ini anak itu yang mati. Benar. Benar. Baik, ya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, terus, terus, terus. Ini mah. Berarti JI ini, JI. JI itu apa? Jenggot indah. Ini baru jenggot hitam putih. Jenggot black and white. Bilingual jenggot. Besik laptop. Besik cerita kemarin. Ceciren, kira balik, udah, pesan gitu. Jadi ada? Jenggot, rambut panjang. Asal orang jenggot sakti. Sakti. Barong jenggot sakti. Minyak, barong. Minyak jenggot sakti. Iya. Minyak jenggot. Minyak jenggot. Minyak jenggot. Minyak jenggot. Minyak jenggot. Wah, munyi cenik gedé, masih. Wahai Minyak Jenggot, kau akan kubunuh. Minyak Jenggot, aku Damar Wulan. Saksikan siaran selalu subuh di radio kesayangan Anda, Rodo FM dan Bandung Timur FM. Beten gigi cikles. Teng ci makin sandi geni pada tiba. Jangan mayang. Oh, di nana ci makremasi ki di sida mayang. Di sana suruh kremasi, nana cang tanam. Oh, tanam? Tanam, bui puan, aduh, boleh jangan ke semua. Nya, sini teh, ci. Siapa? Nama tanam mentek. Kena ci dendek kena ini. Iya, ci mana nana, boy, rindu kan, namanya mentek. Mati kan nanti kan mentek. Masa dia? Iya, mati. Coba nih, hidup kan nanti. Oh, dia, eh? Mentek ya. Cara kayu hidup, dia sih, mentek ya. Men, lu rumah saya itu gara-gara bersih di got, hidup di tanam, di mati. Iya, maksudnya? Nah, hidup-hidup bersih di saluran, iya, kembir, dadas, tanam, ya. Mati, ya? Mati. Bukan ayo, si mentek, ya. Karena ada si mentek. Ya, katanya mati, tanam. Kenapa hanya mentek? Karena mau mati. Benar? Yang hidup, tanam. Mentek. Apa baju contoh ini? Contoh apa yang ada paling hidup kali? Nah, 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 nah. Jauh, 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 jauh. Jauh kan mentek. Hah? Oh, tanam, cie. Hah? Ini jauh. Dia tuh jauh mati. Tanam, cie, jauh. Mau mentek, tanam, kita cie beringin tadi. Saya yang jauh, mana? Enggak, tanam jauh. Tadi beringin cuma lemot ini. Jangan buat penyok, hijau. Sakit nasi tuh. Selamat. Ada sama? Nyong dikit. Jangan takut gengsi, jadi dia ada tanam-tanam. Oke, jadi, Jen Saktian, Balian, dokter, apa bikin? Ih, Balian dia dokter, pasti dia sakti. Bikin. Bingkil itu nang sing ada bagian itu. Bingkil lebih hebat. Iya, orang hebat nih. Nih, coba aja jadi dokter ke Balian, jelema hidup apa bisa mati? Coba aja bingkil motor mati apa hidup ya? Itu yang hebat. Bingkil satu. Yang bapak cak ke bingkil, tetapi bingkil belum mati. Nah, makejang ngelah pang-pang tupoksi. Dokter, tugas kéné, balian, tugas kéné, bingkil, tugas kéné, kan sudah dipatuh, kan? Oh, gitu. Tahu. Sudah jadi dituduh aku ngelah pah-pahan masing-masing. Pah-pahan. Jadi bengkel kawan. Bengkel kawan. Ngomongin ku. Nah, nah, pakai bengkel. Manusia nyabat ya. Tadi kan? Ini jam 7.30 petani nelpon. Di Bojong nih. Di Bojong tanggal 7 nah. Pokoknya lu panggilan, jam 3, jam 3, jam 6. Jangan, jangan, jangan. Sing ada telepon gara-gara. Tadi, tadi. Nah, kok karena mati ya, pengen. Apa tuh perlu cari ke otak nih? Yang sih kalau di otak, otak. Nah, nah, ini telepon, jangan. Udah sih telepon, udah otak. Orang masa telepon, telepon. Ya, dia telepon, kan udah nyata, ada telepon, sih, saya ada telepon, udah otak. Bener. Jangan telepon, sih, otaknya telepon, kan. Iya, bener, nang otak, kan. Nah, iya. Apa tuh kita lagi? Jangan, ada itu di ngomong gak gitu. Iya, jadi ini berarti objek wisata. Objek wisata ada patung. Itu Betara Ibu Ibu. Ngangkat gudang mobil, ngangkat sendang. Oh, gitu? Iya. Berempat patung. Mana ini sendang? Dagang sate nganti melayu. Bisa. Dorong sama nama dia. Tadi ini ini kecang. Melayu. Dagang sate, gorengan juga ini kecang. Sing itu Betara malah kecang gitu. Berarti ada patung. Sebenarnya, nah, sing udah rezeki udah. Kowe bocah muda tuh dia apa balik nang muda? Di sini muda, muda. Asik, muda, muda, muda menjadi satu. Balik kita sama-sama muda, muda satu. Apa itu? Kenapa dulu muda? Aku muda, ada muda. Balik kita satu. Jadi ya kita muda, muda, muda. Eh, gini, gini, gini. Daripada cingane soleh-soleh gini muda-muda, ada yang guna, ada yang guna. Silaturahmi. Wah. Ada lagi. Silaturahmi. Ini nih, weh. Siap. Kemarin kau ada lagi. Siap. Yesi, Yesi. Siap. Siapa Yesi? Hanya aku kuat ya. Susah. Oh, kecil mulai deh ya. Bahasa apa? Oh, berapa? Gitu ya. Bahasa Jepang? Bahasa Jepang, bahasa Jepang. Bisa bahasa Jepang? Jepang bisa udah deh. Iya. Nama saya Tompel. Oh, nama apa? Tompel, sa. Nama saya Sokir. Nama saya Sokir, sa. Oh, nama bapak saya Wayan. Siapa? Ah, nama saya Wayan, sa. Ah, bisa. Bapak saya tidak memotret. Apa bahasa Jepang? Suiso. Eh? Wah, lo. Apa? Kunci apa? Ajinomoto. Tapi Ajinomoto. Itu cuma bahasa Jepang itu. Bapak saya tidak memotret. Apa, Bapak? Haji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Ajinomoto. Mani yang ada di ningalan moko, menjemuh sisin pasir. Bawa itu bahasa Jepang, ya. Kukira kura-kura. Iya, nanti nempuh nak metunjel langsung mati, langsung metunjel, tawang bahasa Jepangnya. Apa? Dua toto. Udah. Dua toto. Dewa Toto. Dua toto. Iya, namanya jika cuma, aku ada jadi, yang kalau bahasa, Hah? Bahasa Jepang apa? Apa? Nih, ada. Masako, kan? Apa? Nih, masako. Masako tuh memang itu di Jepang kok. Iya. We want. Yang kucing mati kalau itu bahasa Jepang kan? Apa? Asuku sita. Gitu. Asuku sita. Iya, benar mati. Kalau itu bahasa Jepang kan? Apa? Motorku mati. Yén motor mati, bahasa Jepangé lén. Apa? Hok nih, suak. Yén sepéda mati, lagi. Apa? Antene boha. Yén mi lala, bahasa Jepangé. Apa? Mi gacor. Mi gacor. Yén mi ané ngaé mata belik-belik. Apa? Oh, mi api. Yén mi ané ngaé pulsa lah. Apa? Micet. Yén mi ané ngaé terjun. Apa? Mimi. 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 Cini bilang ke siapa? Mimi. Sing ada unduk, bisa dari ke siapa? Mimi. Nah, jadi gini, kayaknya ini balik lagi. Pinjam main hiburan. Hiburan. Pinjam perahu belajar begini. Ini. Konser. Jadi ada dulu. Iya, iya, iya. Berjalan. Rokok jangan. Bisik, bisik. Main. Pak. Ya, mungkin kan dia mang ngicih, cing punya, cing punya. Bener. Tapi, iya. Aduh, dasar. Pernah, ya. Eh, awak ketiga ada sombong, Pak, ya. Iya. Ini apa lagi, ya? Di Jawa Tengah, joget. Ya. Ya, ini baru mau siap. Sombong. Ya, ya. Ya, ngoyong lu, udah ngangon drum nih. Maksudnya? Tadi ada drum ini besi, ambil ikut. Saking grup band gitu. Band apa? Iya, itu lah, banget ada grup band gitu. Band apa? Sing jangan takon. Tadi kan perwakilan, kan masa di pamer nengok. Bener, iya, bener, Bu, buang main cang modalin, Pak. Adi gitu? Munyi nyaluk kapan sangat. Mana melemah kan ini? Lemu sing. Oh, ya, kajian, kajian. Di Taman Umi mau maju, cing, sing mau sengit. Ni takon nyina kamu takon, nah, ni pakai narjo, nah, yo. Bu, pakai narjo nih. Nih, dah pakai narjo, nih pakai hidung, nih gilungan, nih kuningan. Apa madan Galungan, Kuningan, Langkir, Medang, Buyut. Nih Galungan, nih tadi badok, nih baju kebaya, nih angkit, nih apa-apa, nih anjir. Nih apa dah, nanang dia sendiri, nawang nih. Nah, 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 kan? Lama kan? Benar kan? Ini sekarang sama, sama, sama. Hah? Lama kan? Lama gini. Wongnya nawang, Bu, lama gini. Nah, wongnya gini, wong dia ada di lama. Ya, cuma gimana, Bung? Hai, baru lama. Apa nih? Lama. Lama. Patut jatuh. Patut. Terus kan mau pado. Ini pado, pado. Ini misi mobil, ini cai ngolah apa pelan ini kalau. Apa misi mobil? Misi mobil. Apa? Misi mobil, mobil rambut. Kenapa kan? Lepek. Apa lemah? Apa lagi? Apa? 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 Lepek. Lepek. Lepek cari ya. Sing bisa lepek. Kenapa? Kon bulu. Eh, punya acung itu. Ini pas acung. Maksudnya? Acung ada nana, ada semeton sami dini. Perlu sini kene. Iya, tapi kita harus hormat, kawan. Eh, iya, aku mau yang dhuwur cukup ini sudra, titiang sami semeton, oh, titiang. Tidak ada yang bikin ringson, titiang ngadeg beduur, mengerti. Lah, dia kan iki. Ini udah ngisi metimpuh deh. Hah? Maksudnya? Jujur, mau bener-bener. Menjujur, menjujur. Dia metimpuh. Wéh, ya ngobrol yang biasa kedatang matone lah. Jembreng boleh jadi di balik doang sih, cuma mau jujur, perwatan ini lah, bos. Makanya betul ketinggalan udah tidur ya. Sekarang kami saksian di bosnya. Eh, percaya. Seumur hidup kau lihat ada bontot misi driji. Berarti kene jalan dulu. Tuh, tinggal kita. Bungut, Cil. Bang Walek nomor satu. Ingat. Entut menggergaji. Iya. Kenapa? Entut misi driji. Jangan berpikir sih masalah itu. Ingat. Ya, ini misalnya mati di panggung tiba kan. Kengken cara depan buka batu. Tuh buka buka deh yang ngono. Apa? Waluh. Sing idang iki di rong puluh. Iya, jadi. Tiga rasa ini. Ada di belakang. Ini apa-apa nih, ulu. Periksa. Sebenarnya jadi. Eh, jadi ini. Mampu nih. Yen nana, kan jadi gede karena Maliané, ini cuma aja, aja gini, jero gedé. Tadi jero gedé? Jero moromon gedé desa. Jero. Aduh. Cantik ini Betara ini. Tolong, Sing carané munyin katak. Wah, wah. Jadi sok katak sebenarnya. Wong kelo raksa batis ini. Gini, gini. Cara shockbreaker motor menggentek misi kelas. Maksudnya? Cara shockbreaker modifikasi gitu. Perawatan. Kenapa sayang? Mana cocok. Bandung sih, Ujit sih. Eh, yén ngalih ketemuan yang ini, ini perbekel seni maru, dia kok kumpul yang ini. Apa dah? Boleh. Aja masa kita caranya dibagi. Orang entut misi driji. Entut misi driji. Ah, saya mesti kan batas modifikasi. Batas modifikasi. Apa? Modifikasi. Modifikasi. Modi. Pi. Kasi. Modifikasi. Bisa seorang modifikasi. Dia lagi selesai. Maksudnya? Maksudnya? Enggak. Enggak bener. Raja Lepung Magelang. Ah, ini mah aja. Ngalih semedon entara. Banyu manis ngemu madu. Badannyané kadi badan céléng. Eh, panggilan ibu udah masih bisa, no, ah? Ngaku. Ngaku, ngaku, ya. Halo. Karena dendam sama ngemu rire. Sesuai yang ke. Tadi dini ngejang baong. Wéh, bunga cepet, pepedeknya ngajong, mana lah? Gini, nah, ini kan nyak bebunglekan cara batu. Coba lagu nerai, Bang. Kawan kan? Ini lagu baru lah. Bung lah. Bisa jadi lagu? Jangan lagu menciptanya untukku. Hah? Menciptanya untukku. Menciptakan untuknya. Menciptanya untukku. Untuk menciptakannya, ku. Lagunya, lagunya. Untuk band tersayang. Ah. Benar nih, penasaran ya. Jadi lagu band tersayang. Wéh. Apa sih, wéh? Badannya besar, tangannya kecil. Kalau jalan, yang lain pasti mundur. Durek, durek, durek. Adi durek, adi durek tuh goblok ya. Kenapa orang? Tirek, tirek, durek. Terus kita ada. Oh, durek itu kondom. Ah, itu di pesiar. Banget tuh. Ini dia. Tadi gua mau kakak seket sih hilang. Baru mau kakak? Mau kakak punya jumlah dulu seket. Nih, nih. Ketawa. Mau kenal balik ke Patung Kibah. Terus? Ya, ya, ya. Jalan-jalan. Oh, sekarang? Sudah di Patung Kibah aja aku ke Pulau. Oh, iya. Refreshing. Oh, sekarang beda dong. Nah, iya, nah, sudah, sudah, ya. Eh, kan refreshing ada apa? Healing, healing. Healing. Jadi gini, nih, konser. Ah, oh, lah, iya, jadi penyanyi. Jadi bisa pakai ini dong. Penyanyi uling di sebuah. Penyanyi. Penyanyi. Uling. Sing, sing. Benar ya, orang penyanyi uling, penyanyi. Sing. Ada dua sih. Eh, sekarang kan penyanyi dulu. Ini jangan penyanyi rap ini, nah. Oh, sekarang dia udah nih. Oh. Iya, iya. Mau geruduk kan mau. Di sekarang. Ibu kemudian itu. Sing ngoyo. Sing kena benoran. Munyi di sini. Jangan marah ya. Sing kena benoran apa? Sing kena Wéh, lagu dong. Hidup di zaman kali ini. Buta karena ngerasukin Anjasari. Solah manusané setata ngulurin indria. Kéngkénang mumu celingé aukud. Kéngkénang lakar ngajegang bumi. Kéngkénang. Pantauan gila. Sing ada kéngkénang. Nah, kéngkénang. Pak, kenapa, Pak? Kawati. Saya ada, Pak Kades Kawati mesti mulai konser. Di pidan tiang taén lingsir. Pungkasé baga, nak mula tiang lingsir. Né jani sekat kurenané Radén Ngompol. Tengranaya bodi tiangé ngangsan kembung, kembung. Menyerang bangkung. Mamané kangkung. Bodiné kembung. Ilo kembung, tunangan tiangé. Ajak jani beli melali ka Klungkung. Neked di Klungkung, singgah di Gua Lawang. Ajak ilo jani kembung nyegara gunung. Ilo kembung. Beli pesen nganti baduur makejang kembung. Adi rotiné kembung. Énggalan garang puyung. Bah, campur. Kembung, kembung. Wah, penyanyi di tengah, ayo. Hah? Cang, cang, MC, cang, atur, cang, cang, atur, cang. Ayo, sombong. Terus maju, di belakang ada dia. Yang itu lo kembung joget. Nah, ini lo kembung joget. Empat yang pasti begini. Lagi berpikir, berpikir. Dia berpikir. Ini, ini, lakukan ini potong nih, bicara. Biasa. Sing ngajak lo ngomong biasa, ya, jené-jené. Kena pula tok, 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 tok. Apa masalahnya? Neng, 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 nang, neng, nang, teket, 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 tek. Neng, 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 nang, neng, neng. Oh, ah, oh. Neng, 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 nang, neng, nang, teket, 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 teket. Neng, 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 nang, neng, neng. Oh, ah, oh. Neng, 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 nang. Bulan kalonné melayang di awan-awan. Ilang peteng dina bengi tetemu. Cara lato-lato makilir, malingsir cunguhing mapalu. Ning, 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 nang, ning, nang. Ning, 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 nang, ning, ning. Ning, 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 nang, ning, nang. Selalu terbayang aroma ketek luh kembung. Ning, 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 nang, ning, nang. Selalu terbayang bulu ketek luh kembung. Ning, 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 nang, ning, nang. Beli jatuh cinta gara-gara ketek luh kembung. Hey, hey, asik, asik, jok. Beli sing nyak luh cara Gus Jori. Ané setata dadi tukang gambarné. Cutetné luh kembung, beliné ngelah. Lemah peteng luh, lagani béngé. Kukuhang iluh, tresnané lagani. Yolas luh kembung mendua. Tegak, tegak, patut dacin, abang lembu yang mapalu. Tegak, celenge, pang sing ngelem, yang luwih kepisake. Ning, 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 nong. Ning, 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 nong. Ning, ning. Ning, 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 nong. Ning, nong. Selalu terbayang aroma ketek luh kembung. Ning, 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 nong. Ning, nong. Beli jatuh cinta gara-gara ketekmu. Mana tepuk tangannya, Bunda? Asik, asik, jok. Beli sing nyak luh cara Gus Jori. Ané setata dadi tukang gambarné. Cutetné iluh, beliné ngelah. Lemah peteng iluh, lagani béngé. Kukuhang iluh, tresnané ragané, yolas luh kembung mendua. Enggak. Masuk. Ten, ten, nepuk duk jako ané paling betén to samrah musik. Tongos resep, tongos jalan nih, kayak gitu. Awak, ya, secara, awak cilik buat betén to. Apa? Apa? Ji. Ah, malu, malu, malu. Ini main nak kedepan jauh. Ya, saya saja. Serahan dagang saté ini tidak apa. Dulu nasi dulu. Mana? Bangun, Pak. Lah, hati ini. Apa judul lagu sebenarnya, Beli Rai? Cinta Lato-Lato. Oh, Beli Rai ngapa lato-lato? Eh, marut itu ketel itu loh, tulisannya. Tempek. Sing isikan, tempekan gitu harusnya. Jadi, dagingnya banyak nih, kenapa gue ketel gitu? Iya, bahasa Tabanan sih paling tempekan, tempek. Dan di Jawa lain artinya itu. Tempek itu. Itu sih maksudnya, lari kene terusnya tempel, itu lari. Orang kan itu kan beda. Makanya yén lo kembung sing apa tempek, tempek. Tempek. Ah, sing tempek nih, templon. Ada yang gini kan? Check one. Ini lagu apa ini? Cacara nempuk batu, alih-alihan di jani. Cara pipis logam, angkat Wayan Bongol sing milu. Tekol. Cara siap kena taji. Bau ni jani. Sing ngidang nyengengen. Aget Wayan Bongol sing milu. Atos. Ah, lo kembung demen ning tekol apa nak atos? Cara sopir, atos baru-baru tekol. Oh, gitu. Ya, langsung tekol bocor, kan. Oh, gitu. Rai, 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 bos. Wah, atos baru. Rai, itu, rai. Rai, rai, kebo. Rai, rai, peni, peni. Apa? Apa jawaban itu? Di kéné percil di cara dongkang di Kaja Trio. Mungkin kita ke pasar. Oh, rai, kayak sound system apa? Sing coba takon kayak musik. Ai, nama banten nih. Awak sing dan beli aja. Kayak musik. Takon lah. Nama banten tuh yang Ci, sound system ke banten tegak, anjing. Bu, ya gitu tuh, ya beten yang di gudang, berdua tuh yang di pelapor. Sing, apa sing lah. Munyi ini cekepin Pak Jero, maro. Pak Jero. Ya, lah, bingung. Munyi ini cekepin ku. Ku. Oh, Mangkurai ya sih, Kurai ya. Sing, Mangkurai kuri. Mangkurai ya kurang. Ya, nak bingung, kéngkén di panggung meja Pak. Nah, kéngkén dia kena info aja, saya bebas. Saya terima-terima kan, ya. Dan ada sekitar, ya. Yang duken sareng sesuunan jero. Ayo, ada sih, semua tak betul, ya. Ampun. Apa? Masih ngerti? Sesuunan itu sungsungan. Sungsungan. Jadi ini saya dalam sungsung, dalam kucing, ini udah celeng. Ayang ni aman sampun sami mungkin. Napi wastane? Celok kontong mangku. Suwun, suwun celok kontong mas, celok kontong mangku. Yen sampun malinggih sami. Nggih, lho, lho kontong nggih. Sing, ten nyidang awak malih nggih. Sing biasa, biasa, biasa. Sing, sing, sing. Wah, ten dados. Mana ibu, mana ibu, kan kalau aku ya sunyi, kan. Sing, sing, sing. Sing, jadi kan, ya di Rai Peni kan, kalau Rai kan mau bersih. Yen ning mau bersih, pasti kedas, tapi kalau selem, soalnya. Kedas selem. Apa lagi selem? Oh. Begini kali ini. Acil. joget gandeng oli. Eh, eh, oli. Bulu tangkis selendang sendeng. Eh, gandeng oli. Eh, selendang sendeng. Eh, gandeng oli. Bulu tangkis selendang sendeng. Oh, oh, eh. Seka, seka, sek. Seka, seka, sek. Seka, seka, sek. Asik, asik, asik. Buka tiket. Eh, gandeng oli. Eh, selendang sendeng. Eh, Niki kal metaksu tuner tiang niki. Menang di Songcen. Celetuk. Eh, enak kopi. Eh, beli, beli, beli. Beli apa? Enak kopi lah. Eh, dia kopi hilang. Daya. Daya. Roda kehidupan perlu. Jadi penting singgah mobil mani dulu deh. Makejang tiba-tiba, melahang aku, apa sari? Sing dadi besombong berkumpul. Berbagi rezeki, apa jadi gelar, makejang tiba-tiba, melahang aku, apa sari? Sing ada rumus nyalanang hidup, ngaluh-ngaluh. Ke depan, ke depan, ning liat-liat. Panake gedé-gedénan, sina gedé tetapi ade. Roti sirih masih kondén mau abén. Sing luwung masih hidup punya pragat megaé. Sekali-kali iraga kumpulan begedénan. Tangan nyelimuran mana, mai bareng megénjéngan. Kembang kurenan, ané suba tuyuh uling sepantan. Apabila embung kurenan beli di jegég saya. Dong pireng jadi ira tembang. Ramé-ramé ngajak nyamuk bedil. Megénjéngan, tengkel ngajumang, jegég kembung sekadi bulan. Sebilang berpet, ngaé beli uyang-uyangan. Ragat nyingkrang di pasaréan. Nganggosang kembung suba majanji, kal ngajak goyang. Ngaé pangan, ané ketekan. Sing jengah jumang marang kurenan, né kenyataan. Goyang ngaluh kembung, jam juara. Ngalah goyangan jogét sing. Goyangan joget Singapura. Goyangan joget Singapura. Kita sambut Roy Benny, tepuk tangannya dong buat Roy Benny. Uling tuni suba terbaca dayane. Apang ngidang ngalahin Rai Benny magending. Sawiréh honoré sampun di kantong. Woi, emaya cajani, emaya cajani, emaya cajani. Woi, woi, woi. Emaya cajani, bukan main-main apa sing nang. Sawiréh kanti jani konden mabayang. Mambuang ada sampan di jam 11. Dari mana ben manis sing ngidang mayar koperasi. Lebih baik antosang nang tambang. Ketimbang antosang oke Singapura. Di kéné, kéné, né kéngkén cara nak lingsir ada né nang kéné. Nak, punapi nak? Calon nak lingsir nguluk kéngkén. Iya. Bani magelan. Eh, ada kopi, ada kopi. Lo kembung nak mau bayar. Eh, iya dong. Lemah rai ya. Lagi diulangan dong buat Lo Kembung, sareng Désak Rai. Ayo, anak, ada tiga. Bagus nih. Ini cara nih, tadi klip laku-laku. Ini apa? Aku sama kamu. Ini masih ngomong. Eh, nah, koyo ngono, nah. Gila, sampai. Eh, berat, berat, berat. Luar biasa. Pak Haji datang-datang marah-marah, ngambil kelapa santunnya. Tidak boleh begitu. Ini namanya sungguh terlambat. Tadi saya sudah ditelepon sama Ida Betara. Mau datang kamu pada tuh. Jangan-jangan Ida Betara ikut jauh. Ada Kenapa kok itu bunyinya petegasan? Ini komisnya apa, Bu? Ada kurang lagi satu, Mas. Ya. Kurang ngambil HP. Dagang-dagang warung Madura kan begitu. Ya, ya, ya. Apa, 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 apa? Saya jualan HP, saya jualan sate. Oh, sate apa? HP, sate, PKP. Sekarang laku? Wah, habis semua. Biasanya yang laku itu geng-geng sama ando-ando tuh gitu. Ini kumisnya mengganggu kuris, nih. Oh, bisa dipindah. Bisa pindah begitu. Bisa cara pojok ya. Ini yang bayar kotong mas siapa? Saya sudah lucu ini. Tapi bayar-bayar, nanti saya keraguan nih. Ini saya. Loh. sama Bapak Madé Dirga. Ini belum. Sudah pang telu saya ke belakang, tak ada jelema. Oh, ya. Lagi. Kalau sampai jam 11 sudah ditransfer ini sungguh terlalu. Saya sudah berpikir semua properti saya pasang. Saya padahal sudah lucu. Kok nggak ada yang bayar saya? Supaya jangan marah, juga jangan marah. Uangnya saya yang ambil sendiri. Isi orang, Dik. Udah, udah. Sudah, kita pulang saja. Saya ini biarkan di sini, kita pulang lagi lagi. Mana lagi ada upah? Sekarang ini orang. Di mana? Di rumah sama istri. Ya, luar biasa. Ya. Calon-calon nak lingsir memang cocok sekali ya, pakai sarung seperti ini ya. Kamu lupa diri. Sudah mawinten tidak boleh begitu. Ah, jangan pikir saya sudah mawinten sampai asap telinga caksu saya bawa ke sini. Kalau saya salah, dari tingginya yang winten saya lambi. Sabar, sabar. Oh, begini saya sampai butuh oleh driver kita main cicilan. Kau belum dibayar sampai jam segini. Kamu jangan ketawa-ketawa saja. Kamu perlu jenggot sama saya. Jenggot kamu sama kumis kamu nggak bisa pindah-pindah begini. Kalau mau pindah, gimana sini? Coba. Oke, kita akan menyaksinya. Nyanyinya. Ya, nanti aman. Sudah ada yang ngatur itu. Nah. Ya, sudah ada yang ngatur, sudah ada. Tapi ngaturan ke saya. Oke. Pragina matre. Ya, tolong, bukan matre kalau tak ada ini. Itu cerita sama Pak Tambo. Daripada kamu jangan dipecat di rumah, nanti tidak ada pes ini. Ulah lah ini. Ya, benar ya. Baru di warung nak begini kisi-kisi. Payu kal ngigel né suung kéné guminya. Bayar, bayar. Baju ke belakang ada jelema itu. Langsung di panggung. Bayar, bayar ini. Waduh, tidak ada bocor. Mas, tidak boleh gitu kalau di Bali pakai bokor, pakai canang. Nggak boleh di bawah itu. Iya, pakai canang. Pragina nanti lagi mawinten berat kasus. Ya. Terima kasih, Bapak. Bapak begitu baik sama saya. Bapak baik saya sama. Saya biar kita ambil semua. Sebagai seorang seniman tidak boleh ambil semua. Saya ambil ini, sisanya saya balik. Oh, begitu. Sekarang baru saya lega. Saya baru ngerti itu fungsinya canang isi sahab itu, ternyata canangnya untuk manusia. Iya. Mungkin lagi kita sudah selamat hari ini. Kenapa canang isi sahab? Ya. Biar yang ambil dari bisa sahab. Sahab, sahab. Ini bisa meliu. Ya.